Ari Selasa do onan di hutanami, Sumbul Pegagan. Jala molo maronan natuatua i ari Selasa, somalna jam-jam 9, jam 10 ma laho halak on manghuti kopi. Alai molo pagi dope, nga sai diihut-ihuthon omak niba on tu dia pe. Asa dohot iba boanonna maronan. Sampe parmisi pe taho, absen pe taho sian sikola, alai laho imana tu dapur nga niihuthon on, dohot ahu do ma. Olo, inna do tong mula-mula. Laho imana tu alaman an mambuat kopina, nga niihuthon tusan. Laho imana tu dia, nga niihut-ihuthon on. Jala molo ternyata ndang iloas iba dohot, na olo i do i alaman i, mungkin angka amanami inanami hea do mangalami i. Olo do margulas ai i alaman i asa dohot maronan manang tu pesta. Ndang i tahe? He, dohot ahu ninna i, sai margulas ai do iba on. Dope annon angka amang inang dibagabagahon ma, i jabu ma ho boru. Huboan pe annon gepang dohot rondang. Makanan terfavorit se-Asia Tenggara molo di hutanami. I do tong, molo mulak natuatua i nga sai pinaima-ima on, boanonna ma on remaja naposobulung rondang namanya. Adong do molo manonton bioskop hamu, adong do i isi ijual. I ma goarna popcorn, iya. Jadi kalau di kampung kami namanya itu rondang, bukan rendang, rondang. Dohot sada nai gepang, kalau kita pesta nanti di Sudirman atau di Wisma Taman Sari, itu ada penjualnya itu. I ma rupani. Angka amang inang, nang pe adong do na lucu, sipata olo do gabe ndang tabo dung mulak natuatua i. Ternyata ndang iboan rondang i. Ndang sai hepengna manuhor rondang huroa. Jala molo tangis iba, mana rondangnya, i dia rondang i, marsahit parrondang i do inang. Nggak jualan tadi yang tukang rondang itu, sakit dia. Antar inna ma rupani. Alai molo sai maos do nisosak on, mana i dia do rondang i oma, i dia do rondang i. Mate nangkin parrondang. Tor inna do tong kan selesai. Amang inang, gambaran skop yang paling kecil itu yang mau kita bandingkan dengan perikop khotbah hari ini. Andorang so manaek Tuhanta Jesus do molo turpuk on. Jala nuaeng nga dibagabagahon ibana, ingkon na sirang nama nasida. Laho nama ahu mangarade inganan di hamu, jala angka amang inang manang na boha pe i, yang namanya perpisahan itu selalu tidak mengenakkan. Adong dua panditanta naeng pinda sian Medan Aceh, sian Resort Medan Kota. Nga mulai on, nah. Nga olo tong ro tu jabu, ika, inna tong. Ndang pajumpang be hita haduan ate, inna. Olo, molo rap pandita hita pajumpang do ninna do rupani, alai mulai ma marhonong iluna on. Marhonong, taboto do kan, nga mulai mau keluar air matanya. Eka, naeng pinda nama ahu, inna tong songon i. Angka amang inang, ndang tabo na marsirang. Itu sebabnya orang-orang sering berkata, "Bukan perpisahan yang kutangisi." Inna tong. Tetapi pertemuan yang kusesali. I ma turpukta on angka amang inang, jala dihatahon Jesus ma, ndang loasonku hamu so marama, molo pe laho ahu, tongosonku do, jala pangidoanku do tu Ama i na naeng mangondihon hamu. Jala i ma na tapestahon sadari on, hari Pentakosta pertama. Anggo leleng nama jamita on baenonku. Ndang tehe, pensiun amang sintua te. Alana marsogot ra, tong nama ro do marsogot kan? Ro do tong do ba, ala borngin do muse, cuti bersama do marsogot. Molo so marminggu pe hamu rupani, ba Tondi Parbadia, ba tong na mangula, i do tong kan, ba i do dohonon. Angka amang inang, ingkon botoonta do bahwa sebenarnya hari lahirnya gereja, ini ulang tahun gereja sebenarnya. Jadi molo adong hamu angka na marulang tahun, molo pas marpardomuan tu minggu-minggu Pentakosta pertama, itu sama dengan ulang tahun gereja. Jala i do on. Saor ma Tondi Parbadia angka amang inang, dung jolo dibagabagahon Tuhanta Jesus na naeng ro ma Tondi i. Tapestahon ma on, lahir gereja, dan Petrus pada waktu itu berkhotbah hingga membaptiskan 3.000 orang dalam satu hari. Na gabe sungkun-sungkun angka amang inang, na bodari partangiangan do hami sian Toropan. Jala masuk do di sungkun-sungkun. Bagaimana pandangan HKBP tentang bahasa ro, sirabaraba, sirabaraba, sandal lama, sandal lama, dan seterusnya. Santabi angka amang inang. Molo tajaha di Bibelta i, Kisah Rasul 2, Ulaon ni Apostel 2, tingki na saor Tondi Parbadia, marbahasa sileban do angka rasul i, mereka berglosolali, berbahasa roh, tetapi semua yang mendengarnya mengerti. Lalu jemaat di Korintus, angka amang inang, ala na jugulan angka jemaat di Korintus on. Bagaimana itu rasul, inna tu si Paulus. Bagaimana soal bahasa roh? Ro ma apostel Paulus mandok, molo adong hamu na berbahasa roh, berglosolalia, hendaknya ada yang menerjemah supaya orang yang mendengar bisa mengerti. Angka amang inang, i do pemahamanta tentang bahasa roh. Jadi sotung do rupani, ya itulah gereja kita ini, nggak ada Roh Kudus di kita, inna tong kan, ala panjempengku do hita memahami, seolah-olah ya kehadiran Roh Allah itu hanya melalui Roh Kudus. Daong. Jala i ma na patingkoson ni turpuk on, angka amang inang. Roh Kudus itu adalah karunia dan bukan satu-satunya cara Allah untuk menunjukkan karya Roh Kudus-Nya. Antong songon dia do pangulaon ni Tondi Parbadia? Dipatorang ma dison, i do na mangajari hamu, i do na paingothon hamu taringot tu aha naung nihatahon ni Tuhanta Jesus na jolo. Jadi Roh Kudus itu, angka amang inang, dia sebenarnya guru, pengajari. Jadi ndang huboto rupani holan i do kelemahanta, na jotjot i do rupani hita molo ujian dakdanak kan, nian aha hujamitahon on, asi roham Tuhan, naeng ujian marsogot, ujian sonari angka ianakhon nami. Urupi Tuhan, mangalusi sungkunsungkun na binahen ni guruna, inna tong kan, emang tor simpel hian do hita tong mangido tu Tuhan i. Ndang na sala. Alai ndang gabe tor aturanna na ingkon tatangiangkon i ma, Tondim Tondi Parbadia Tuhan mangajari nasida, paingothon nasida taringot tu angka na pinarsiajaranna. Jadi do Tondi Parbadia, angka amang inang. Gariada molo tajaha nangkin, tabege nangkin i epistelta marhite panurirang Joel. Adong do disi ditaringoti, angka amang inang, manurirangi ma, maralatan ma, marnipi ma. Ini adalah cara Allah untuk membantu kita untuk mewujudkan karya Allah di dalam kehidupan kita melalui Roh. Perjanjian Lama, molo di Padan na Robi, angka amang inang, ndang tu sude jolma dilehon Debata Tondi Parbadia. Tu raja do, dohot tu angka panurirang. Ada orang-orang tertentu. Jadi molo di Padan na Robi memang ndang tu sude Tondi Parbadia dibahen Debata. Dung pe tu hita nuaeng, angka amang inang, dohot tu jaman ni panurirang nangkiningan i, dipatorang ma bahwa Roh Kudus itu diberikan Allah kepada semua orang. Angka amang inang, tong do ingkon jamot hita, apalagi di jaman ni media sosial nuaeng. Hea do ruas ni hurianta. Tingki di Ampera dope au di Pagaran. Jala mangolu dope au sampe sonari. Ikirim tu au fotona. Marhua on, ningku. Bah, santabi, angka amang inang, sahat bergelimpangan, bergelimpangan do margalpangan. Iyalah, bahasa Batak margalpangan, bahasa Indonesia bergelimpangan. Ambil beda-beda tipis lah itu. Sampe bergelimpangan, adong ma on na tu toru ni meja, adong na peak disan, tolu halak. Marhua on, ningku. Itulah ada mereka ikuti, ada persekutuan. Jadi mereka ya dipenuhi Roh Kudus katanya, inna. Oh, itu kayak gitu katanya. Dung i adong ma naposo bulungta, tong do di gereja yang sama. Pernah dia ikuti satu persekutuan, kemudian pendetanya ya mendoakan tiap-tiap orang, tiap-tiap orang lalu berjatuhan. Kan? Tiba naposo bulungta on, antar songon au ma muse on, antar adong jugulna otik, kan? Antar songon au do tong, antar adong otik jugulna. Tiba ke naposo bulung kita ini udah didoakan supaya jatuh, nggak jatuh-jatuh. Ganti pendetanya, iganti do pendetana da. Antong tolap on, pir do on, inna tong kan. Ganti pendetanya, didoakan, didoakan, dipegang kepalanya, nggak jatuh-jatuh. Terakhir naposo bulung kita ini bilang, nggak jatuh-jatuh aku, nak, kutengok kawan-kawan udah jatuh, kujatuhkan sendirilah diriku nang biar jatuh aku, inna. Taringot na joro pe, angka amang inang. Songon dia do pangulaon ni Tondi Parbadia molo lintah ma, angka amang inang? Di Galatia 5 ayat 22 itu jelas buah Roh itu apa? Parbue ni Tondi songon dia do? Nangkin nga tataringoti, mangajari do, guru do, jala dipaingothon do, daya mampu seseorang, daya ingat seseorang, angka amang inang, terbatas do. Jadi molo hami di STT na jolo taringot tu homiletik, ilmu berkhotbah, itu selalu diingatkan dosennya, unang paganjangku ho marjamita. I ma tung adong pe angka amang inang na panditanta, angka Bibelvrouwta, guru huria, manang hamu angka dongan sintua marjamita satonga jom, nggak apa-apa. Cuma ini dari ilmu homiletik, mandok daya tangkap dan daya ingat manusia tentang khotbah itu terbatas. I do molo sonari, songon na marjamita, ibollak hamu songon na serius be hita. Alai coba annon, holan kaluar hita tu parguru malua, sering do terjebak. Mungkin ada parguru malua di sini. Holan masuk parguru malua, apalah khotbah tadi. Mulai ma tong. Apa ya? Nggak usah dulu isinya. Natsnya dari mana? Gari turpukna i nga maol diingot. Ala memang daya ingatta angka amang inang, dohot daya tangkap ni memorinta on, adong do batasna. I do molo songon on mamereng luar biasa do angka natuatua, molo boi dope diingot, termasuk natuatua i, omaknami. Boi dope ingot imana, tingki gellengku inang, songon on ma ho inna. Na roa hianku, sai huriphu do ndang songon on bentukmu nuaeng, inna do tong kan. Be ningku, be do da. Ai memang roa hian do iba, ndang boto hamu, nga nangkin nga hudokkon i hutanami. Ini biar tahu remaja Naposobolong, yang udah enak kalinya kalian sekarang. Kalau kami dulu tanpa disemir rambut sudah pirang. Tetapi karena kena terus, kena matahari terus, dia gitu dia. Jadi kurang vitamin rambut kami dulu gitu. Kalau di kampung itu nggak aneh, nggak heran kalau orang kampung itu, nggak heran kalau ada rambut agak warna-warna pirang, coklat. Di kampung kami pun kayak gitunya. Apalagi tipis lah dia kan, sudah habis, ida nang mataniari i torus antong. Termasuk angka inang, blush on. Blush on, di kampung kami nggak harus ada blush on. Karena kita kepanasan di kampung, tapi nggak keringatan. Jadi pipi itu sudah merah-merah tanpa harus di-blush on. I do kan, kan? I do umbahen na muncul nang ende Batak i pe, songon tomat na malamun do hurummu ninna, merah seperti tomat, bukan karena makeup, tetapi itulah alami. Na naeng tadokkon disi angka amang inang bahwa disi ma pangulaon ni Tondi Parbadia, molo Joel nangkin mandokkon manurirangi ma angka anakmuna, borumuna, sintuamuna, angka naposo. Aha naeng dohononna? Roh Kudus itu sebenarnya adalah memberdayakan kita. Jala adong do ahli teologi yang mandokkon songon on, tanpa Roh Kudus sebenarnya orang Kristen tidak ada apa-apanya. Kita ibarat ranting yang tidak bergetah, i ma ungkapanna, dan sama sekali tidak berdaya melakukan apa pun. Termasuk naeng mangan angka amang inang, termasuk naeng minum, sepele do tabereng i, laho mamohul indahan i, menyendok nasi lalu menaruh ke mulut kita, mengambil gelas lalu mengangkatnya, sasintongna molo gambaran ni i, i ma pangulaon ni Tondi Parbadia. Persoalan yang kemudian terjadi angka amang inang, on ma na gabe persoalanta, jala masuk do on tu bahan diskusi. Aha do mambahen angka amang inang, umbahen na maol tahilala, maol tarida pangulaon ni Tondi Parbadia di hita? Saya pikir kasus ibotongku ningku ma tahe, yang lagi viral sekarang di media sosial, pembunuhan istri. Iya, gambaran do i, nian nga godang angka kasus na songon i, alai apala on ma rupani ala luar biasa malo amanta i marsinetron kan, lebih hebat dia dari Indosiar, i do tong. Indosiar masih bisa kita jangkau ke mana arahnya, ini sinetronnya, dramanya luar biasa memang. Na naeng buatonta sian i angka amang inang, itu satu contoh ketika Roh Kudus itu tidak lagi berdiam di diri kita, maka semuanya akan terasa gelap. I do i. Ndang pola ingkon hal-hal na spektakuler angka amang inang, ndang pola rupani. Jadi au adong do hutonton sada di YouTube, jala mauliate ma dilehon ibana pencerahan. Jangan salah bahwa ketika kita dipenuhi oleh Roh Allah, dipenuhi oleh Roh Kudus, bukan berarti kita harus, ya, jadi kayak orang kesurupan, bukan. Songon dia parngoluonta siganup ari angka amang inang, songon i do tong tingki mangula Tondi Parbadia. Jala molo taboan tu turpukta on, songon dia do huroha pangulaon ni Tondi Parbadia? Na tarida i ma ketaatan kita kepada firman Allah. Halak na mangulahon patik i, ninna Tuhanta Jesus ma dison. Tusi do saor Tondi Parbadia. Dung i ro ma si Judas, bukan Iskariot, bertanya kepada Yesus, "Kenapa cuma sama kami Tuhan katakan itu? Kenapa tidak terbuka kepada orang lain? Alusna angka amang inang, itulah hari Pentakosta. Dung digohi Tondi Parbadia hita, kita sebenarnya melalui kehidupan sehari-hari angka amang inang, Allah utus di dalam pertolongan Yesus untuk menjadi saksi-saksi. Songon dia ma hataridaanna, molo parkantor do hamu angka amang inang, parkantor na denggan ma. Tarida ma halak Kristen do hamu. Molo partigatiga do hamu angka amang inang, partigatiga na burju ma, na ramah, unang mura-mura naik darah tinggina. Holan ditiop halak cabena. Eh, jangan semua pegang ya, dak. Nanti nggak kau belinya itu rusak, berpatahan. Inna tong kan, ia riting ma inna tong. So jadi pe taho i. Kan? Ia ibuat, ijama ni on tigatigana. Eda belinya, kalau enggak, nggak usah dipegang-pegang, ah. Na olo i do hita sombong sipata. Berapa ini, Bu? Apa? Hape imana partigatiga contohna tong rupani kan? Antar i do rupani, ba termasuk pemasaran ni angka bisnis antar disi do. Tanpa tasadari angka amang inang, disi do mangula Tondi Parbadia. Songon ama hamu angka amang, mangolu mangula hombar tu pangalaho dohot pangulaon ni Tondi Parbadia ma, halak Batak mandokkon angka ama na raja ma. Ia kan naposo bulung doli-doli dipelajari bagaimana itu ama na raja, bukan ama na raja. Cara penekanannya ama na raja, bertanggung jawab, pengayom, pelindung tu angka keluargana. Unang gabe ama silindungon. Adong do hutanda ama. Holan manggurti otik i dapur. Hi, bu, piring ja, inantana i idungoi. Inantana i mamereng ala adong manggurti bagudung i dapur. Gabe ama i do tong na marsuru inanta i ala parbiar amanta i. Tabi rupani angka amang, angka ama pe ni unang pola pabiar hu. Bodo parbiar, alai gabe borngin pe gabe inanta kaluar kan. I do tong, na bertanggung jawab ma angka ama. Yang memberikan solusi. I do pangulaon ni Tondi Parbadia. Angka ina pe angka inang, ina soripada na denggan ma hita pangulaon ni Tondi Parbadia. Unang gabe ina raja. Apa kau? Ku smackdown kau nanti, i torinna tu amanta na i. Ih, di TV aja nggak ada lagi smackdown, di rumah kita ini ada lagi smackdown. Inna anakna i ma tong kan, ala memang toho do ah. Na adong i do nuaeng antong, anggo umumna ama do rupani mambollang inantana. Umumna. Anggo nuaeng nga godang be ina nama mambollang amantana, apalagi molo tingki mangan di pesta. Atau di, ko di alam do tong kan? Ai nangkin hata amanta on pe huroha songon na tabo do lompan on ninna rohana, i jabu nami jarang do songon na tabo ni lompa-lompa ni inanta hami, na roha ni imana tong. Sai nang i altup, ro ma inanta i. Nga ise baen be rupani, taringot na angka amang inang. Molo angka ianakhon do, jadilah anak yang baik yang dipenuhi Roh Kudus. Ini semakin banyak viral sekarang di media sosial, ada anak masih kecil yang sampai mangalobong ibunya. Tahu mangalobong? Dipukul pakai kayu mamanya. Hanya karena mamanya menyita HP. Belajar kau dulu, HP mama pegang, nanti mama kembalikan. Hundul mamakna i manonton, ba iantuk. Tugasmu sebagai anak harus jelas. Angka amang inang, i do on. Molo digohi Tondi Parbadia hita, ndang na mandokkon gabe melakukan sesuatu yang spektakuler, yang luar biasa, molo pe tung adong i denggan ma. Alai na pinangido ni Debata, jala hombar tu topik ni minggunta, peran Roh Kudus itu dalam kehidupan kita adalah bagaimana melakukan kehidupan kita setiap hari, melakukan pekerjaan kita setiap hari yang dituntun oleh Roh Kudus, yang dimotori oleh Roh Allah, sehingga semuanya berjalan dengan baik. Angka amang inang, taruli pasu-pasu ma halak an, termasuk tu amang sintua Toga Sihombing na pensiun. Ini saya baca ada literatur. Beda do pensiun di Indonesia dohot di luar negeri. Nang pe holan manceritahon ma jo au. Ndang dope hea au tu luar negeri. Negeri lama sudah. Tung kan. Berarti nga adong negeri na i. Iya, molo di luar negeri, pensiun dari pekerjaannya, ketika mereka punya ada kesibukan lain, mereka masih dihargai. Bahkan ya jasa mereka selama mereka bekerja dulu itu masih dianggap satu kehormatan. Jala godang do inna molo pensiun inna di Amerika, mereka banyak menjadi kerja kasir. Jala molo karejo halak on, ndang holan paulakhon hepeng nang pe di kasir, alai sambil dipaulak, "Apa kabar Ibu? Sehat?" Dipaulak hepengna on. Dung i adong na asing, "Apa tadi belanjanya, Bu? Apa kabar? Sehat? Do tong kan? I ma ninna molo di luar negeri. Molo di Indonesia, di Medan memang tong do songon i. Apa tadi belanjanya, Bu? Ini ada di sini promo, nggak beli? Inna tong kan? Pulsanya nggak sekalian diisi? Di sini ada anggur, nggak beli? Gabe tong do penawaran kerja kan? Asa tamba do tiga-tiga na rupani. Na adong di Indonesia na godangan i do hita angka amang inang, molo nunga pensiun dianggap seolah-olah ndang adong be di hadiha ni on. Inna rupani. Jala na pensiun i sandiri pe, huingot bapa nami na hinan. Na pensiun i sandiri pe rupani olo do merasa hampa, apalagi mula-mula. Marhua ma ate. Biasa ari Rabu sermon do, biasa ari Minggu tarsongon na gerak cepat do rupani, jadwal saya apa, hape haduan daong be. Alai yakin ma hita, yakin ma amang dohot inang, Tondi Parbadia i ma. Jadi molo bapa nami na hinan dung pensiun, bayangkon hamu jo sian Sidikalang tu Silalahi, sian huta nami tu Tao Silalahi, laho do i jam 5 pagi dung pensiun, mangkail. Dan ya, kami sebagai keluarga, toe ma, na penting sehat imana alana pensiun. Alai Tondi Parbadia ma hombar tu hata ni Tuhanta. I ma na mangurupi amang, margogoihon amang, asa boi nang pe mandalani masa-masa hari tua, alai boi tetap enjoy, boi tetap happy, angka amang inang laos hita pe, taula ulaonta, tadalani parngoluan on, marhite-hite pangulaon ni Tondi Parbadia, asa di ujungna boi hot las rohanta nang pe marragam parungkilonta. Amen. Martangiang hita.